דער רבי זאגט אין בן המלך ובן השפחה שנתחלפו, אז דער מענטש פון דעם וואלד האט אויסגעזאגט פאר דעם אמת'ן בן המלך, הדרך דאיגנא בהך חידוש, איך האב א כלי, ווי די כלי לייגט מען ארויף אויף סיי וואסערע בהמה, סיי וואסערע עוף, שפילט עס דעם וואוילן ניגון. וואס די כלי איז ווייסט מען נישט, אבער רבי לוי יצחק זכרונו לברכה האט נאכגעזאגט בשם אונזערע זקנים אז די כלי דאס איז די ליקוטי מוהר"ן, דאס איז די די אויף וועם מען לייגט ארויף די כלי, ווער ס'נעמט זיך לערנען דעם רבינ'ס ספר בעיון און בקיאות ביידע שיעורים איז איז ממש ס'עפנט זיך אים אויף דער מח, דער רבי האט דאך אזוי געזאגט, ער וועט ווערן א בעל מח גדול, ער וועט ווערן א בעל תשובה גמור, ס'וועט אים טרענען אלע אדערן, טרענען אלע אדערן, איך האב שוין אסאך מאל געזאגט, ס'איז דא מענטשן וואס ווייסן נישט מיינט טרענען, טרענען מיינט אז מ'נעמט א בגד מען צונעמט עס אויף פעדעמער, דאס הייסט ס'איז צוטרענט, דער בגד איז צוטרענט, ירושלימ'ער אידיש קען מען עס יא זייער גוט, דאס מיינט טרענען. וועט אים צוטרענען אלע אדערן, נו, אזא עשירות דא, אזא עשירות, און ווער איז גרייט אוועקצוגעבן דעם עשירות, ווייל דער רבי אברהם בן נחמן איז אמאל געגאנגען אויף התבודדות, איז האט ער געזען מענטשן שטייען פון דער זייט מתנגדים און געלאכט, האט ער געזאגט אזוי, פאר א פאר א פעסל ביינער וואס ווייזט די ציינער, וועל איך אנווערן די וועלט און יענע וועלט. וואס טוט א מענטש ווען ער לאכט? ער איז א פעסל ביינער און ער ווייזט די ציינער. פערטיג. פאר א פעסל ביינער וואס ווייזט די ציינער וועל איך אנווערן ביידע וועלטן. וועט אריינגיין אין וואלד און וועט זיך אויסשמועסן די הארץ מיטן אייבערשטן און שוין. פערטיג. על כל פנים, איז זאגט דער רבי דארטן ווייטער, אז דער בן, דער מענטש פון די וואלד האט שוין גענומען די כלי אין די האנט, און ער האט געזאגט פאר דעם אמת'ן בן המלך, אין די דיבורים פונעם רבי'ן, די כלי שענק איך דיר. און מיט דעם האט ער געוויזן אויף דעם אמת'ן בן השפחה, וועסטו שוין וויסן ווי אזוי זיך צו פירן מיט אים. וואס איז דער פשט? אבער אז מען לערנט ליקוטי הלכות הלכות ברכות השחר הלכה ג' זאגט דער נתן אז דער אמת'ער בן המלך, יעדער איינער ביי זיך האט סיי דעם בן המלך און סיי דעם בן השפחה, דער אמת'ער בן המלך איז די נשמה, און דער אמת'ער בן השפחה איז דער גוף, און דער גוף שלעפט צו אלע תאוות, ער וויל זיין דער מולך בכיפה, און די נשמה זאגט ניין, דאס איז דער תכלית. און דאס איז די גאנצע מלחמה א גאנצע לעבן, און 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 נאר, שוין אסאך מאל גערעדט, ווען דער בן המלך קען זאגן, ווען א איד קען שוין זאגן אין דעם עולם, יעצט ווייס איך אז איך בין דער אמת'ער בן המלך, דעמאלטס האט ער געווינען די מלחמה. דאס איז די לעצטע ווערטער פון די מעשה. איז צוריקקומען צו דעם וואס דער רבי זאגט דא, יעדער מענטש וואס קומט אויף דער וועלט, ער וויל זיך שלאגן מיט'ן בן השפחה. ער וויל זיך שלאגן מיטן גוף, ער וויל זיך שלאגן מיטן ש, איך רעד אפילו ערליכע אידן וואס פירן זיך בקדושה וטהרה, ער וויל שלאפן ווייניגער, ער וויל עסן ווייניגער, ער וויל ווייניגער טון אין משא ומתן, אבער עס איז א געוואלדיגע מלחמה. א מענטש דארף האבן היינט פארן רענט אליין דארף ער ארבעטן ווייס איך ווי לאנג, און דארף נאך חתונה מאכן קינדער, און אלע, און די קאפ ווערט צוקוועטשט, וואס טוט מען דא? ער ווייסט וואס צו טון. איז אבער אז ער האט די כלי, די כלי שענק איך דיר, און דעמאלט וועסטו שוין וויסן ווי אזוי זיך אויפצופירן מיטן בן השפחה. די כלי, דער הייליגער ליקוטי מוהר"ן לערנט אויס דעם מענטש ווי אזוי אומצוגיין מיט דעם בן השפחה, ווי אזוי זיך צו שלאגן. ביי אונזער לייט האט מען געטייטשט אזוי. אז דער רבי זאגט אין די מעשה פון דעם בעל תפילה אז ער פלעגט ארויסצופירן די מענטשן חוץ לישוב, און ווייטער מען לערנט די גאנצע מעשה קומט אויס אז זענען געווען נארמאלע מענטשן זענען געווען אין ישוב, דער רבי נעמט דעם מענטש אין ישוב און ער נעמט אים ארויס חוץ לישוב. דער רבי זאגט א שיחה אין שיחות הר"ן גם מיט תמימות אסור להיות שוטה. דעם וואס ביי די וועלט הייסט הפקרות, דאס דארף מען אויך נישט זאגט דער רבי. דער אמת אריין זאגט דער רבי, ביי מיר הייסט א מופקר, דער וואס איז א הפקר יונג, ער גייט נאך זיינע תאוות, דער איז דער אמת'ער מופקר. אבער דעם וואס די וועלט רופט א מופקר, אז איינער וויל נישט ברענגען קיין פרנסה, און איינער קערט נישט אויף די שטוב. דאס דארף מען אויך נישט, מען קען טוהן אלעס.